Ni kombela hi yingisana ne i nkarhi wa Xitsonga sweswi ne ni kombela hi pfala hinkwaswo leswi ni le ku swi endleni sesi ni vulavula na n'wina kwalano ni ri a hi pfaleni hinkwaswo leswi hi nga le ku swi endleni ma tiva swi borha ngopfu swin'wanyana hi ni vava na wena ni ri pfala buku yaleyo yi nga yi khoma kwalano ya yini ya life science ende wo yi kota phela life science yaleyo yi vulavulaka hi yona ni kombela ku pfala buku yaleyo i nkarhi wa Xitsonga sweswiwani a ni ri a ni nge la ta vulavula na wena ni phikizana na wena munhu loyi humaka vukatini a ni ri n'wananga nkarhi wun'wana mi ta hetelela mi ku se ta wa khola se exista swi ku yini yini mara ku va swin'wana mo hi sungula munhu wa ku wana vele na n'wi byela ka pfali buku ya life science a languta ka Xitsonga nkarhi wa Xitsonga na ku life science u kuma ti-zero ta kona mi ta va vutisa mi mi xikwambani ku mi pfumala tingaki i nkarhi wa Xitsonga ni ri ni kombela u nga dyi chepisi ne a yo ku fanela sesi loko u swi vona leswi i endlisaka swona a wu ta vheta u tshika n'wana wa mina ne ri ni lava sweswi hi ya languta na swin'wanyana ni kombela mi miyela a ni ri mi tikomba ku mi na vanhu a ni ri leswi ni nga yima la ni ba n'wina a ni vananga na wena u nga le vukatini ba wena .